גרייט. לחיים לחיים. מאכן ענטער. מ'הערט? מ'הערט? ס'ארבעט? ענגליש? אידיש? אה? Which language? Yiddish, Hebrew, Yiddish? לחיים, לחיים. ברוכים הבאים. אן אסיפה, א כינוס פון די תלמידי התמימים פון תומכי תמימים לובאוויטש המרכזית, א הכנה, מעורר זיין אויף א הכנה פאר כ"ח סיוון שמונים שנה, וואס א מושג פון אזא אסיפה אלס א הכנה פאר כ"ח סיוון, there was such a הכנה which took place תשנ"א, די בחורים אוו 770 האבן זיך צוגעגרייט אויף א יובל שנים פון כ"ח סיוון, and David Raskin after the אסיפה wrote into the Rebbe the different החלטות which בחורים took אלס א הכנה פאר כ"ח סיוון, און די רבי האט געענטפערט אזוי, די מענה איז געווען בלשון ובהוספה מחיל אל חיל וכו' אזכיר על הציון, איז לכל לראש די מטרה און די תכלית פון דער אסיפה איז מעורר זיין אויף טון פעולות פון לערנען עניינים פון חסידות, עניינים פארבונדן מיט כ"ח סיוון, צוגרייטן עניינים פון פעולות, כל מיני עניינים, צוגרייטן זיך אויף כ"ח סיוון שמונים שנה. מ'וועט האבן אפאר וואס זיי גייען רעדן to address די עולם, די בחורים, וואס מ'דארף טון, ווי אזוי מען דארף טון וכו', מ'וועט אנהייבן, מען האט דא מיט אונז האט די זכות האבן דא די מרא דאתרא פון כאן צבא שמות הברכה, מ'וועט בעטן הרב ברוין זאגן אפאר ווערטער. אין די גאנצע וועלט האלט מען יעצט אין ימי ההכנה למתן תורה, אנהייבנדיג פון פסח, און בפרט נאך ל"ג בעומר, על אחת כמה וכמה ימים הסמוכים ממש לראש חודש סיוון. און ביי חסידים איז מתן תורה גאר אויף א אנדערע אופן, ביז ווי דער רבי האט אונז מגלה געווען כנזכר לעיל בקיצור וברמז אין תשנ"א אז די כח, די גאנצע כח פון מתן תורה ליגט אין כ"ח סיוון. און ממילא דאס וואס איז. מזליה חזי בשעת מען גרייט זיך צו צו מתן תורה, אף על גב דאינהו לא חזו גרייט מען זיך אויכעט צו צו די כח פון מתן תורה, די פנימיות פון מתן תורה, וואס דער רבי זאגט בגלוי אין אמסטערדאם אין קידוש לבנה גרויסע אותיות אז דאס מיינט מען כ"ח סיוון, וואס מען זעט א דבר מיוחד בנוגע צו כ"ח סיוון. וואס האט זיך שוין גערעדט וועגן דעם, און געשטורעמט וועגן דעם, און מפרסם געווען וועגן דעם, אז דער רבי איז מקשר כ"ח סיוון כמעט מיט אלע עניינים וואס איז דא, אנהייבנדיג פון י"ט כסלו, ווי דער רבי איז מקשר דירעקט דער ענין פון כ"ח סיוון מיט פדה בשלום נפשי מיט י"ט כסלו, ביז אז די שלימות הגאולה פון י"ט כסלו ווערט נתגלה כ"ח סיוון, לאחרי. שבעה דורות, און אזוי אויכעט כ"ח סיוון פארבונדען מיט די גילוי פון בית המקדש, כולל אויכעט במקום זה ובזמן זה, אויכעט אין די שיחה פון נ"א, ומה לנו גדול מזה וואס דער רבי האט געדרוקט. מגיה געווען און געהייסן דרוקען מאמרי חסידות, כמה וכמה מאמרי חסידות, בקשר מיטן יום הבהיר יום טוב און חג הגאולה פון כ"ח סיוון. ומהם א מאמר וואס הייבט זיך אן כימי צאתך מארץ מצרים אראנו נפלאות, וואס דאס איז א אחרון של פסח'דיגע מאמר און דער רבי האט דאס ארויסגעגעבן בקשר מיט כ"ח סיוון, און אין דער פתח דבר צום מאמר שטייט אז דאס איז פארבונדען מיט די נפלאות נ' פלאות פון כ"ח סיוון, ס'הייסט אז כ"ח סיוון איז פארבונדען מיט די מדריגה און די מעלה וואס די וואס לערנען חסידות דארפן נישט האבן אסאך ביאור וואס דאס מיינט נ' פלאות. כולל אויכעט אינעם גוף המאמר איז דא א הסברה אז ס'איז דא כמה אופני ניסים, ביז עס איז דא אזא סארט נס וואס על ידי ידיעת אופן הנס און פרטי סממני הרפואה קומט צו אין א ידיעה אינעם גודל הנס, און מען ווייסט די דרכי הטבע, וואס דאס איז א זאך וואס איז בולט און מודגש אז בקשר מיט כ"ח סיוון כמדומה לא מצאנו לו אח ורע. סיי בדורות שלפני זה און אפילו בדורינו זה, אז דער רבי האט אויסגעטיילט לכל אחד ואחת מישראל מהנמצאים כאן, פרשת היום, פשר דבר, אלע פרטי המאורע וואס איז געווען די הצלה פון כ"ח סיוון, פון וואנעט מ'איז געקומען, וואוהין מ'איז אנגעקומען, וכו' וכו', בהתאם למבואר אין די גוף המאמר אז דווקא דאס איז דער אופן פון דער ידיעה איז א נס שבטבע אבער עס איז מודגש דער הפליא והגדיל לעשות וכו'. ויתירה מזו בנוגע צו כ"ח סיוון נאר ממש בקיצור נמרץ וואס אין די פתח דבר פון דעם קובץ רעדט זיך ארום די קשר פון כ"ח סיוון מיט די שטורעם פון עד מתי אז דאס האט זיך אנגעהויבן בקשר מיט כ"ח סיוון כולל אויכעט דער ענין פון ביאת המשיח בפועל איז פארבונדן מיט אנקומען דא כ"ח סיוון. מצויין צו א שיחה פון פריערדיגן רעבן וועגן דעם ערך משיח אז צוויי וואכן פאר ער קומט, מצויין דארטן צו די שיחה פון י"ח ניסן אז די שטורעם פון עד מתי האט זיך אנגעהויבן ווען איך בין אנגעקומען אין ארצות הברית וכו' וכו' ועד כדי כך אז אפילו נישט נאר ווי שטייט אין דעם פתח דבר אז בכל קהילות ישראל איז מען חוגג כ"ח סיוון. מסתמא דאס אויב ס'איז נישט בגלוי די פשט איז בפנימיות אלע פראווען דאס אפשר שבועות ווייס איך נישט אבער בנוסף לזה וואס די רבי זאגט אז בכל קהילות ישראל איז מען חוגג כ"ח סיוון האט די רבי געשריבן בלשון עם ועם בשפת מדינה זו צו אומות העולם אז כ"ח סיוון איז פארבונדען מיט די יום די חג פון אומות העולם July Fourth, און די רבי איז מקשר די צוויי עניינים איינער מיטן צווייטן, הייסט אז כ"ח סיוון איז נוגע אויכעט צו אומות העולם, כמבואר אין דעם מכתב פונעם רעבן. כאן איז נישט דער מקום און דער זמן אויף מפליא זיין און מגדיל זיין די מעלה פון כ"ח סיוון, סיי דאס איז ווי דאס איז לדעתך ווי דער רבי רעדט, דאס איז פון די איינציגסטע ימים טובים וואס איז דא לדעתך מיט א הסכמה מלמעלה. ס'דא אזעלכע לדעתך'ס וואס האבן נישט קיין הסכמה, און די רבי זאגט אז דער לדעתך איז כבר נקבע אלס א יום התוועדות שוין כמה שנים, מער ווי א חזקה, און צוזאמען מיט די לדעתך האט די רבי צוגעלייגט כהנה וכהנה אין מעלות והפלאות היום וואס דער לדעתך קען אליין נישט משיג זיין. אבער נישט דארט איז דער ארט אויף מפליא זיין און מגדיל זיין און מדגיש זיין אזא מין זאך, ערשטנס ווייל דאס נישט די תועלת פון דער אסיפה, און צווייטנס איז דאס א זאך הידוע ליודעים אז ביז אז איינער איז נשבע אויף א זאך וואס מען ווייסט שוין הייסט עס צו ס'הייסט א שבועת שוא וכו' וכו' ווייל ס'איז א דבר ידוע נישט נאר פאר איצטגנינים ס'איז א דבר הפשוט ונעשה סופו ונחזה וועט עס ווערן נאך פשוט'ער. דא דער מטרה רעדן וועגן כ"ח ניסן וואס דאס איז נוגע אלינו וואס מיר קענען טון, מען געפינט זיך אין א יאר וואס איז שמונים שנה צו כ"ח סיוון, אויב בכל השנים דארף זיין דער שטורעם הכי גדול בנוגע צו כ"ח סיוון וואס דער רבי האט געמאנט און געשטופט, הגם ס'איז געווען דער התחלה דער מעיין דער טעימה פון לדעתך איז געווען דער גרעסטער שטופ פונעם רעבן, על אחת כמה בשנה זו בשעת מען געפינט זיך אין גבורות שמונים. שמונים לגבורה דארף דאס זיין מיט א גבורה מיט א התגברות החיות באופן של גבורה. וואס דאס איז כולל כמה אופנים, אויף די פלאקאטן האט מען געשטעלט אז די גודל הענין פון הכנה, אז מען דארף יעדע זאך דארף האבן א הכנה, און א דבר גדול דארף האבן א הכנה רבתי, עס קען זיין אז שלושים יום איז שוין צו שפעט, אבער לכל הפחות פון שלושים יום פאר כ"ח סיוון דארף זיך שטורעמען כ"ח סיוון. לצערינו איז אמאל זעט מען אז דער ענין פון כ"ח סיוון איז, כ'ווייס נישט, שוואך געווארן במידה מסוימת על כל פנים, און ס'קען זיין אז צוליב דאס וואס איז געווען נאך כ"ח סיוון, הגם ס'איז געווען די הקדמת רפואה למכה כ"ח סיוון פאר חודש תמוז איז דער רבי דאס אויך מדגיש אין מעלת כ"ח סיוון אז דאס איז דער כח וואס איז מחבר שלישי מיט רביעי וכו' וכו', עס קען זיין אז צוליב דאס וואס איז געווען מיט אפאר טעג נאך כ"ח סיוון. איז דאס מחליש דער ענין פון כ"ח סיוון, אבער פאר חסידים די אלע זאכן זענען נישט קיין תירוצים, און ביי אונז חסידים, און דער רבי זאגט דאס נוגע צו כמה בכל קהלות ישראל חוגגים, און נישט נאר כל קהלות ישראל נאר כאמור אויכעט אומות העולם, דארף מען זען דער גבורות באופן הכי נעלה ועמוק ורחב וגבוה וכו'. וואס דאס מיינט בנוגע לפועל, אז מען רעדט וועגן הכנות כ"ח סיוון, הן עם עבודה עם עצמו, בהכנות צו כ"ח סיוון, לימוד התורה בשופי ובשקידה והתמדה, אלס א מתנה פאר דעם וואס אשרינו מה טוב חלקינו וזכינו צו דער הצלה, און סיי די צווייטן קו פון כ"ח סיוון, ס'איז דא די צוויי קווים הידועים, די וואס ביי זיי איז אלעמאל דער הרגש פון דער אבינו, איז דא דער הרגש פון כ"ח סיוון, די טאג וואס איז די נס שנעשה לרבו, דאס איז אונזער א נס הצלה פון היפך החיים לחיים, דער היפך פון נאך כ"ח סיוון. אויך איז דא דער קו פון כ"ח סיוון, דאס איז מתן תורה, המשכת אלוקות למטה, די צוויי קווים פון ג' תמוז מיט י"ב תמוז ווי ס'שטייט אין די שיחות, סיי אבינו סיי מלכינו, אלע די אלע אלע האבן א שייכות מיט כ"ח סיוון, אלע ביאורים און אלע אופנים, איז על כל פנים בהתאם ליום זה דארף זיין א שטורעם אין לימוד התורה הכי גדול, כולל אויכעט הוצאת קובצי חידושי תורה, קובצי חידושי תורה בשופי, בקשר מיט דער טאג, נישט איין קובץ און נישט צוויי קובצים, נאר שמונים קובצים, מאה שמונים קובצים וכיוצא בזה. עס האט מיר איינער געזאגט אז לכבוד כ"ח סיוון זאל מען מאכן א קובץ וואס וועט האבן, עס איז געווען א ספק שמונים אותיות צו שמונים עמודים. דאס איז געווען די שאלה, אבער דא רעדט מען איינער זאל זיין באופן של גבורות, און גבורות דארף זיין בהתגברות, סיי אין לימוד התורה, סיי אין עבודת התפילה, סיי נגלה וחסידות, סיי אין מבצעים ואלה על כולנה, דער ענין פון גאולה משיח, לחיות אין משיח, וואס דאס איז דאך דער עיקר פארבונדן מיט כ"ח סיוון, און אזוי אויך אין עבודה עם הזולת שטורעמען בכל העולם כולו, הן ביי זיך, און הן ביי די בני בית פאר די וואס זענען שוין חתונה געהאט, און הן ביי די בני בית פאר די וואס האבן זענען שוין חתונה געהאט אבער זיי ווייסן נישט זיי האבן חתונה געהאט, און הן ביי די בני בית ביי די וואס האבן נאכנישט חתונה געהאט בכלל, סיי בני בית, סיי אין וועלט, סיי ביי חסידים, מפי השמועה ס'קומען דא אן א ריבוי עצום פון אורחים בקשר מיט די הכנה צו כ"ח סיוון צו חג השבועות. פון מענטשן וואס איך רעד מיט זיי, על אחת כמה וכמה בשעת ס'קומט כ"ח סיוון אליין וועט זיין א ריבוי עצום פון די וואס ווייסן אז כ"ח סיוון איז די טאג וואס דער רבי איז אנגעקומען דא, דאס איז טייטש כ"ח סיוון. הן אין כל העולם כולו ביז כפשוטו אויכעט אומות העולם. א ניגון פאר כ"ח סיוון, קובצים פאר כ"ח סיוון, איין ניגון, שמונים ניגונים פאר כ"ח סיוון, איך ווייס, היד השם תקצור, ס'קען זיין בלי גבול, על כל פנים עס נישט על דרך הצחות ולא לדרשה קאתינא, נאר פשוט כפשוטו אז כ"ח סיוון זאל זיך אנהערן זאל נרגש ווערן אז מען זאל פייערן דער זה היום עשה הוי' נגילה ונשמחה בו וואס דער רבי האט אזויפיל געשטורעמט און געקאכט און געשטופט דערינען וואס אפילו אלמלא ניתנה תורה חס ושלום וואלט מען דאך לדעתך געדארפט פארשטיין מעלת היום על אחת כמה וכמה נאכדעם. און דער אייבערשטער זאל העלפן אז די הכנות צו כ"ח סיוון, כ"ח סיוון אליין זאל זיין בהצלחה הכי גדולה, און דער עיקר אז מען זאל זען בעיני בשר ווי דער רבי קומט אן דא אין חצי כדור התחתון, און דער מקום זה און זמן זה און דער ארט וואס האט די גילוי פון מקדש אדני אלקינו יודיך זאל מען דאס זען בגילוי ובמילוי מען זאל זיך זען מיטן רבי'ן והוא יגאלנו בהתגלות מלכותו לעין כל ותיכף ומיד ממש. א יישר כח הרב בריין. סתם מזכיר זיין דעט עט די ענד דערס גאנא בי פעיפערס טו רייט שמו ושם אמו ענד טו גיוו די רבי א דו"ח אוו די החלטות טובות דעט אור בחורים אר מעיקינג. וויטש איז בנוסף טו די החלטה טובה דעט רבי בריין דזשאסט ספאוק אבאוט, אבאוט אז יעדער איינער זאל, עוועריוואן שוד בי רייטינג חידושי תורה, אז מען זאל, יו שוד בי עיבל טו פרעזענט די רבי וויט חידושי תורה מיט קובצים כ"ח סיוון. רבי בריין מענטשענד די שיחה אוו כ"ח אוו ח"י ניסן תשמ"ח. וויטש דער די רבי. You could say that the Rebbe over there says what the עצם of Chav Ches Sivan is. The Rebbe over there is speaking about that מ'דארף גיין אין שול און קלאפן אויפן בימה and tell יידן שריי עד מתי. So the Rebbe says that there are people that are standing here and they don't understand וואס מ'מאכט די טומל וועגן עד מתי. He never saw his father or his grandfather telling him to scream עד מתי in the middle of day in shul. And the Rebbe says, how do I know that his father and his grandfather didn't tell it to him? Because I know that my father and my grandfather didn't tell it to me either. And the Rebbe says, even פון זיך אליין, for myself, I didn't either hear the שטורם about משיח, ביז אנגעקומען אין ארצות הברית. And the Rebbe says, why am I שטורם about משיח אין ארצות הברית? The Rebbe says, איך ווייס נישט. אבער אזוי טוט מען און מ'זעט תוצאות טובות. And anyone that listens to the שיחה, טראכט די שאלה. The Rebbe says he doesn't understand why ער שטורמט משיח when the Rebbe came to ארצות הברית. The Rebbe explained it in so many שיחות that the coming to ארצות הברית was the last stage in הפצת המעיינות חוצה, and it's the last stage in ביאת המשיח. So what's the Rebbe saying? I don't understand why I'm שטורמינג משיח now, coming to ארצות הברית. So I heard a חסידיש ייד וואס האט געטייטשט that the Rebbe said that why is it the last שלב? Because it's תחתון שאין תחתון למטה ממנו. ארצות הברית is תחתון שאין תחתון למטה ממנו, and that's why דווקא from there you're מגלה עצם. יש הגשמי איז פארבונדן מיט יש האמיתי. And we know that the קשר of יש הגשמי and יש האמיתי איז מצד העלם העצמי, וואס האט נישט אין זיך קיין שום טעם און סיבה. ממילא the Rebbe is saying, why am I storming? איך ווייס נישט. אבער אזוי טוט זיך. עס איז מצד דער רצון עצמי אין ביאת המשיח. על כל פנים, מ'האט אויך די זכות מ'וועט האבן דער משפיע ראשי פון תומכי תמימים המרכזית, which the whole ענין פון ט' אדר און דערנאך שפעטער כ"ח סיוון was לכל לראש bringing תומכי תמימים אין חצי כדור התחתון, איז מ'וועט בעטן ביי רבי שלמה זרחי זאגן אפאר ווערטער. לחיים לחיים לחיים. נו, כ'האב נישט מוסיף זיין וואס אלע האבן געזאגט, נאר ווי דער רבי האט גערעדט אז דאס איז געווען כ"ח אייר, דאס איז א שייכות צו ט' אדר, און מתן תורה, מתן תורה לחצי כדור התחתון, מען שטייט נישט אין די טעג פון פאר מתן תורה. לאזט זאגן א ווארט פון א שיחה פון רבי'ן ביי א צייט פון סדר חסידות איז דער רבי האט זיך געקאכט זיך אין חלק כ"ט איז דא די באוואוסטע שיחה אז די אידן זענען געקומען צו מתן תורה יעדן טאג האט משה רבינו מכין געווען די אידן צו מתן תורה אבער ראש חודש סיוון לא אמר להו מידי האט גארנישט געזאגט פארוואס וויבאלד זיי זענען געווען איז עס פארמאטערט פון טירחא דאורחא הייסט עס איז געווען פארמאטערט פון די וועג ממילא האט ער זיי געגעבן א טאג צייט און ב' סיוון האט זיך אנגעפאנגען ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וכו' וכו' ביז צו די שלשה ימי הגבלה. דער רבי פרעגט דאך די אידן האבן דאך מכין געווען זיך צו ספירת העומר צו מתן תורה. און א זאך וואס א מענטש לעבט איבער ווערט ער נישט פארמאטערט, בפרט די רעמסס, די נסיעה איז געווען א קליינע, איז וואס די פשט אז זיי געווען פארמאטערט פון די וועג וכו' וכו'. רעדט דער רבי צוויי עניינים, איין ענין איז. וויבאלד ביי ראש חודש סיוון איז געווען כאיש אחד בלב אחד, עס איז נישט נאר כאיש אחד, נאר אחד בלב אחד, נישט נאר הייסט עס אין מעשים, נאר אחד אין מידות. דאס איז א גרויסע איבערלעבעניש, מענטשן יעדער איינער איז א אנדערע סארט מענטש, יעדער איינער האט זיך זיין ענין, מען קומט צו א נקודה, כאיש אחד בלב אחד, מען דארף איבערהאבן זיך אינגאנצן, עס איז א גאנצע טירחה, עס איז א גאנצע איבערלעבעניש, מען ווערט אן כוחות. א מענטש מאכט זיך איבער אינגאנצן. און צווייטע נקודה איז, וויבאלד מתן תורה איז געווען די חידוש, די אייבערשטער געגעבן זיין תורה, א זאך וואס איז העכער פאר פאר אלע עניינים, און די אייבערשטער האט זיך אריינגעלייגט אין תורה, הייסט עס. אנכי למה נעשה כתובת יהבית, דער אייבערשטער האט אריינגעשריבן תורה, איז במילא נעמט מען דא גאר א הויכע ענין, דארף זיין בביטול אינגאנצן צו נעמען דעם ענין פון תורה און איבערהאבן זיך און דאס זאל ווערן זיין שכל און זיין מציאות, דארף זיך א מענטש אינגאנצן איבערהאבן זיך, גאנץ איז א גאנצע איבערלעבעניש, איז עס א גאנצע טירחה וכו' וכו'. דאס מצד פנימיות הנפש, מצד פנימיות הלב דארף נתגלה ווערן, אזא מין סארט ענין איז דאס, אז זאל נעמען תורה ווי עס באדארף צו זיין. ווייטער זאגט דער רבי, דארף דאך זיין אויכעט ב' סיוון, ווייל די כוונה איז דאך עס זאל אראפקומען בגלוי אלע עניינים, ב' און ג' זאל אראפקומען אין מח און אין לב, דערפאר איז געווען אלע טאג נאך א ענין. על כל פנים, מיר שטייען דאך איצטער ראש חודש סיוון און כ"ח א חודש פאר כ"ח. מ'האט זיך געהערט וואס איז געווען דעם ערשטן מאל וואס איז געווען בגלוי וואס מיר הייליג האט אויסגערופן פארן רעבן מיט מאכן א פארברענגען און געזען דער נחת רוח וואס איז געווען און דער רבי האט נאך צוגעלייגט שאיש וביתו וואס מיר ווייסן נאך אין די אלע עניינים דער גרויסע נס וואס איז געווען אז מ'ליינט די אלע רשימות ווי דער רבי איז ממש געראטעוועט געווארן על פי נס און געלאפן פון פאריז און אויפן אין ווישי און אין ניס און דעם האטעל און בשעת מעשה האט דער רבי געשריבן אין חידושי תורה אסאך אין די רשימות איז דא אסאך זאכן פון יענע טעג ווי דער רבי האט געראטעוועט געוויסע משפחות, געגעבן הונדרעט דאלער פאר קענען אריינגיין אין האטעל, איר ווייסט דאך אלע די אלע פרטים אלע עניינים, ביז דער רבי איז אריין אין פלעין און אין פארטוגאל, ס'איז געווען ממש ניסים גדולים. און שפעטער אז דער רבי איז געקומען דא, איז ער געקלאגט געווארן, האט דער רבי געראטן מאכן ישראל אין מרכז, דאס איז געווען די מקור פאר הפצת התורה און הפצת המעיינות אין די גאנצע וועלט, ווי דער רבי האט געווארט דריי טעג, דער פריערדיגער רבי האט געוואלט ווארטן דריי טעג ביז זאל אריינקומען צו אים. ווייל מצד ער זאל קומען ערב בכלים הייסט עס מצד די שוואכקייט פון די געזונט פון פריערדיגן רעבן זאל אלץ איבערלעבן האט ער געבעטן אום דריי טעג זאל מען נאך נישט אריינקומען זיך צוגרייטן זיך ווי די רבי איז געגאנגען די ערשטע זאך אין מקווה איידער גיין אין סעווען סעווענטי ווי די בחורים געבעטן און און אויפן עירפארט האט די פריערדיגע רבי געשיקט אפאר עלטערע חסידים און אפאר בחורים. און ער האט זיי מסביר געווען וועם איר קומט מקבל פנים זיין, אם ס'איז בקי דארטן אין ש"ס, אין ירושלמי, אין קבלה, אין אלע עניינים, פראוועט תיקון חצות וכו' וכו', און ער גייט מיט די שלאפע אראפ, ער געבן א סימן מען זאל וויסן וועם מען גייט מקבל פנים זיין, און די פאר בחורים זענען געפארן דארטן, יא. שפעטער געבעטן רעדן פארברענגען די פארבראכט דאנערשטאג הייסט דאס. און ער האט פארהערט די בחורים אין ליקוטי דיבורים, ער האט געזאגט אז די מקנא בחורים קענען ליקוטי דיבורים אזוי זאגט מען וכו' וכו'. און די ערשטע פארברענג פון פריערדיגן רעבן וואס איז געווען ווען די רבי איז געקומען האט ער גערעדט די גאנצע פארברענג וואס מיר האבן געהערט פון רעבן ביז תרס"ב אז איך לאז א לאמטערשניק איז די גאנצע ענין עס הייבט זיך אן פון לאמטערניש און לאמטערשניק און שליחות. וכו' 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 וכו', און מען אלץ דאס געהערט. ס'געווען תשכ"ד, שבועות, האט דער רבי פארבראכט, זאגט אין א שיחה פון פריערדיגן רבי'ן איז דא, אז צמח צדק פלעגט זאגן א שיחה, א מאמר און א סיפור פון בעל שם טוב אין שבועות. איז בקיצור האט דער רבי געזאגט. א ווי הייסט דאס? ס'וואלט געווען הענט צוויי סארטן חסידים הענדל און ס'געווען פון די בערעלעך די באוואוסטע. האט ער געזאגט אז די סיפור האט הענדל פארשטאנען, די תורה האט ער נישט פארשטאנען. ס'איז נישט געווען אזא תורה וואס מ'קען נישט פארשטיין און דער רב דוב בער האט יא פארשטאנען. האט דער רבי געפרעגט וואס האט דער פריערדיגע רבי גערעדט אויף הענדל האט נישט פארשטאנען. הענדל געווען זייער טייער ביי די רביים, וואס נוגע צו זאגן הענדל האט נישט פארשטאנען, האט דער רבי ארויסגעבראכט פארקערט, אז דער רבי האט ארויסגעבראכט די ענין פון מתן תורה, אז מתן תורה איז העכער פאר השגה. הענדל האט נישט גענומען דעם ענין מיט השגה, ער האט גענומען מיטן גאנצן עצם הנפש, געשטופט זאכן, האט געהערט, ווייל אז א רבי זאגט א חסידות, א תורה, אין שבועות איז מתן תורה, ממילא אז מתן תורה איז עס העכער פון השגה, האט ער גענומען מיטן עצם, דער רבי ארויסגעבראכט נקודה וואס הייסט זיין ב י. ביז ס'איז געווען איינמאל אמאל ביים טיש, האט דער רבי געזאגט, מען וואלט געוואוסט וואס איז זיין וואס הייסט זיין ראש השנה ביים רעבן, וואלט קיין שול נישט געהאט קיין מנין אויף די וועלט, דארטן געווען זלמן יפה, דארף ער קומען אויף שבועות, האט ער געזאגט אויב אזוי זאל איך אויפהערן קומען אויף שבועות, קומען אויף ראש השנה, דער רבי האט געזאגט, מען וואלט געוואוסט וואס הייסט זיין שבועות ביי רעבן, וואלט קיין שול נישט געהאט קיין מנין. אויף שבועות, אלע וואלטן געווען ביים רעבן ביי שבועות און מתן תורה, ווי אלע אונזער אין אונזער צייט און צו היינט אויך די זעלבע זאך, מ'איז געווארן דריי אזייגער ווען די מעמד און א ניגון די הכנות פון רעבן צום מעמד האט מען גע'חזר'ט די מעמד ביז אינדערפרי, באט ס'איז געווען אפגעלייגט און ס'איז אזוי איז דאס געווען מתן תורה. מיר זיך מוזן היינט איז אויך די זעלבע זאך, און מילא מ'גרייט זיך צו אויף א חדר צייט אויף כ ח, כ ח איז ביידע נקודות, ס'איז פארהאן דער ענין וואס דער רבי איז געראטעוועט געווארן וואס דאס איז א שמחה גדולה מאיש וביתו, ס'איז דא א נקודה פון מתן תורה א חצי כד התחתון, דארף זיין די הכנה. בפרט ביי תמימים ביי בחורים, מען דארף זיך אינגאנצן אויסטון זיך פון זיך, כאיש אחד בלב אחד, אחדות ישראל כאיש אחד, ס'זעלבע זאך נעמען תורה אין א פנימיות מיט די קאפ מיט די הארץ דורכנעמען דורך און דורך, זאל מען אנפאנגען בחורים לערנען די גאנצע טעג ביז שבועות. די שלושים הגבלה פון ראש חודש סיוון, און ווען דער רבי האט אמאל פארבראכט תשי ט מיט תלמידי הישיבה וועגן ופרצתם תורה אין די וואכן פון פסח ביז שבועות, אז זייער גאנצער ענין נישט קוקן אויף א ישיבה, א ישיבה איז געמאכט געווארן פאר בחורים, בחורים דארפן זיך לערנען תורה, נגלה און חסידות, מיט דעם איז מקושר צו די רביים, מיט דעם איז מקושר צו השם אין סוף, דאס איז זייער ענין, מער איז נישט. נוגע, און מילא האט געדארפט זיין א איבערלעבעניש, עפעס א קאך, ואם בגבורות שמונים שנה, גבורות מיינט א נקודה וואס איז נאך מער פאר די כוחות, איזהו גיבור הכובש את יצרו, הייסט ער רופט ארויס טיפערע כוחות, דאס הייסט א גיבור. דארף מען זיך אלע צוזאמען נעמען זיך צוזאמען ביים חודש צייט, בפרט ערשט ביז שבועות, שפעטער נאך שבועות. ארויסרופן טיפערע כוחות ביי זיך אין בגבורות, לערנען נגלה און חסידות, אין שלשים הגבלה האבן אנדערע חסידישע בחורים געלערנט חסידות דריי טעג נאכאנאנד, אז ס'איז געווען הכנה צו מתן תורה, יא, בעצם נאך מתן תורה איז די הכנה צו כ ח אייר, איז אין בגבורות היינטיגן יאר, האט געדארפט זיין גאר אן אנדער ענין. גוט, דאס איז סתם הקדמה, איך וואלט עפעס מוסיף זיין דעם יאר. ס'איז א ענין וואס באדערט מיר שוין אסאך צייט, גוט באדערט מיר, ווען בין איך, מען רעדט דאך נאר, מען רעדט דאך צווישן זיך, יעדער איינער מאכן א חשבון הנפש, אז געענדיגט אויף די תורה צו מארעסטאון צו מאנטרעאל צו ארץ ישראל כפר חבד, אלע ישיבות, צפת, קרית גת, מגדל עמק, וויפיל בחורים געענדיגט און וואו זענען אלע בחורים היינט? יעדער איינער זאל מאכן א חשבון הנפש אין זיין כיתה וויפיל בחורים זענען דא נישטא היינט, צי זיי טוהן טאקע געוויסע זאכן אין דעם אפיס אין יענעם אפיס און אנדערע ארבעטן. ביי טאטע און מאמע די גרעסטע נחת רוח וואלט געווען באם בגבורות ארויסרופן יעדער איינער זאל געפינען צוויי חברים זיינע וואס זענען נישטא דא. זי טראגט אין גרעסערן נחת רוח ביי טאטע און מאמע אז מען ברענגט אלעמען צו גיין. די אלע קינד בחורים די חברים אייערע פון מארעסטאן פון לומדי תורה פון מאנטריאל איך נישט געווען וועלכע ישיבה ס'איז דא הונדערטער בחורים וואס זענען נאכנישט חתונה געהאט און זענען נאך אלץ בחורים און זענען נישטא דא. זיי טוהן הויכע עניינים, גרויסע עניינים, אבער דער ר א טאטע און א מאמע, ווי דער רבי זאגט איש וביתו, דער גרעסטער נחת רוח ביים רבי'ן איז געווען אז מ'זאל אליין לערנען און מאכן א קביעות מיט די בחורים א שעה צו צוויי א טאג זאלן אלע קומען צו לערנען אין וועלכע זייט זאלן אין פאריז אין ארץ ישראל אין די ד' אמות זאל יעדער איינער נעמען צוויי חברים. וואס קומען נישט לערנען א גאנצע וואך, און ברענגען אים די ד' אמות צום טאטע און די מאמע, דאס איז דער גרעסטער נחת רוח. איז מען פאר יונגע קינדער, מיר זענען שוין עלטערע, מיר זענען שוין זיידעס און באבעס, אזוי איז די מצב. די גרעסטע נחת רוח איז אז יעדע קינד ברענגט נאך א קינד און ברענגט צו לערנען און די טאטע און מאמע זעען ווי זיי לערנען און זענען געקומען, וואס איז חילוק אפילו ביז איצט האבן זיי נישט געלערנט בשקידה ובהתמדה, אבער איצטער וועט יעדער איינער לערנען מיט נאך א בחור, צו מיט צוויי בחורים, יעדער איינער זאל נעמען די רשימה פון די כיתה פון מרת תלמוד תורה פון אומעטום, און מאכן א חשבון הנפש וויפיל בחורים פעלן, ס'איז ניטא קיין גרעסערע מתנה וואס מען קען ברענגען צום רעבן, און זיין דא צענדליגע צענדליגע בחורים וואס האבן לאנג נישט געלערנט. און ס'איז אייער כיתה, ס'איז ממש כיס אחד בלב אחד, און זיי אלע, ס'איז אלץ חסידים בני החסידים, און ס'איז ממש דעם רבינ'ס קינדער, איז ניטא קיין גרעסער נחת רוח פון גרעסערע, ס'איז דא אסאך נחת רוח, מ'רעדט דאך א ענין וואס א קינד קען טון א נחת רוח א טאטן, אז ברענגען זיין ברודער. נאך א תמים, נאך א חסיד, ברענגען אים, מאכן א קביעות'דיגן לימוד תורה מיט אים, מיט דעם חידוש צייט, ביז מתן תורה און נאך מתן תורה, דא ווערן מען קען זען דארט שטענדיגע נייע בחורים זאלן דארפן זען, און ס'איז נישט קיין דזשאוק, דאס איז א גרויסע עגמת נפש וואס גייט פאר, און איך ווייס נישט פארוואס קיינער רעדט נישט וועגן דעם, קיינער טראכט נישט וועגן דעם, איך טראכט וועגן דעם שוין יארן. אז איז אמאל געווען, כ'ווייס נישט וואס מ'גייט דא, די גרעסטע משפיעים איז געווען אויף די פערצן פופצן יאריגע בחורים, גרויסע בחורים גיבן שוין א עצה, דארף מען דארף מקרב זיין די פופצן ביז זעכצן יאריגע בחורים זאלן האבן א געשמאק אין חסידות, געשמאק אין רעבן, געשמאק אין משיח, אין די אלע זאכן דארף זיך ווערן א איבערקערעניש, דארף זיך ווערן א צוטרעסלונג, ואם בגבורות, גבורות הייסט מען קען טון מער פאר די כוחות, גבורות מיינט אז יעדער איינער האט אין זיך גבורות, כוחות פון עצם הנפש אז מען קען זיך איבערהאבן זאך און איבערקערן זאך, און דאס איז די פלאץ וואו מען קען זיך איבערקערן זאך, בפרט אין די ד' אמות פון מתן תורה. ביז פארן דעם באוואוסטע מעשה ווי הילקע פאטשעווער ער איז געפארן אויף שבועות אין ליבאוויטש געפארן מיטן טרעין מיט אלע רבנים און ס'געווען פרייטאג צוזאמען מיט די שבת פאר שבועות זענען זיי אראפגעגאנגען פון טרעין ווייל ס'איז א צייט אין פרייטאג וואס מ'קען נישט פארן און הילקע פאטשעווער איז געפארן ווייטער און זיי אלע געמיינט מסתמא איז ער אזא קל א בחור א קל יא. בעת מען קומט ליבאוויטש געווען ווי הילקע שטייט ביים וואנט און דאווענט ער געווען פון די גרויסע עובדים געשטארבן אלס בחור יא גאנצע מעשות יא האט מען אים צוגערופן פאר אזא עובד און אזא טייערע בחור ווי קומט ביסט געפארן אין א זמן פרייטאג ס'איז נישט געווען שבת האט ער געענטפערט ער האט מורא געהאט ער וועט נישט קומען אויף שבועות אין ליבאוויטש און דער רבי רש"ב זאגט א מאמר צום מתן תורה וואלט ער נישט מנסה זיין צו אין פיקוח נפשות ביים אנקומען ליבאוויטש אויף שבועות אויף מתן תורה און מילא איז נוגע דא אין די גבורות א טיפע ענין אז יעדער איינער זאל ברויכן ווי דער רבי זיך געבט אין תש"י עבודה עם עצמו עבודה עם הזולת זיך ברענגען צו מתן תורה און ברענגען צו מתן תורה א חבר זיינער א בחור פון זיין כיתה צו א העכערע כיתה צו א נידעריגע כיתה, א ברודער, ס'איז כאיש אחד בלב אחד, דארף ווערן א היסטעריש, דער אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל גיין צו מתן תורה, קבלת התורה דער רבי בשמחה בפנימיות, דער רבי איז מדייק פארוואס דארף זיין בשמחה בפנימיות, ווייל מתן תורה איז גירות, גירות דארף זיין בשמחה, אויב ס'איז בשמחה בפנימיות, גירות דארף זיין בשמחה, מען האט זיך איבער, שבועות האט מען זיך איבער. דארף מען זיך איבערהאבן איבערהאבן די אלע חברים ארום זאל זיין קבלת התורה בשמחה ובפנימיות. א גרויסן דאנק ר' שלמה, מען זאל זען דברים היוצאים מן הלב שיהיו נכנסים אל הלב, און יעדער איינער זאל טאקע טון אין וואס מען רעדט. כ"ח סיוון, אין די קונטרס דעט די רבי געיוו אוט, וואן אוו די נקודות די רבי מענטשענס אבאוט כ"ח סיוון איז, איז דעט איטס א דעי וויטש סטארטעד די לאסט שלב אוו הפצת המעיינות חוצה. סאו איף דערס החלטות טובות דעט בחורים אר טעיקינג לכל לראש, איטס החלטות טובות דעט הפצת המעיינות חוצה, ענד פאר א פרעקטיקעל נקודה, דעט שבת אפטערנון איז א טיים ווען בכלל די רבי האט גערעדט מ'זאל קענען טון אין הפצת המעיינות. דער'ס א מעשה שלמה חיים קעסעלמאן, ער האט אמאל פארבראכט, און ער האט פארבראכט מיט די בחורים אז א בחור וואס דאווענט אין שבת נאכמיטאג דארף זיך שעמען דרייען זיך, he should run away to his room to hide, ער דארף זיך שעמען אז ער דאווענט אין שבת נאכמיטאג. איז עלי השלמה אז אין דער תקופה פון הכנה פאר כ"ח סיוון, שבת נאך נאך מנחה איז די צייט ווען מען דארף ארויס גיין אין די שכונות הקרבות אין בארא פארק און פלעטבוש גיין אין שול און חזר'ן חסידות, ס'איז נישט די צייט דרייען זיך דא ביי סדר ניגונים, איז לכל הפחות דארף זיך שעמען אז מען דרייט זיך אין 770, מען דארף ארויסגיין אין א שול חזר'ן חסידות. איז אויב איינע פון די החלטות וואס מען נעמט פון איצטער ביז כ"ח סיוון, איז אפשר א החלטה מען זאל ארויסגיין צו פוס, גיין צו א שול, געפינען א שול, זאגן עניינים פון חסידות, ס'איז דא אידן וואס זענען דורשטיג. We have the honor to have with us a Yid which כל מהותו is הפצת המעיינות and he brings the מעיינות of Chassidus to very, to a very far chutza. I'm going to ask Rabbi Shais Taub to share with us a few words. Oh, yeah. Okay. Can we raise this? No. Okay. I have props. You didn't, you didn't see props here since Rabbi Losh did the Kiddush HaChodesh, right? I'm going to speak in the language of Chatzi Kadra Tachtein and in an oifen of Chatzi Kadra Tachtein. Don't worry, I asked my kids before I took this, don't worry. Chatzi Kadra Tachtein, we take the highest ideas, the highest spiritual concepts, and we bring them down to the most tangible level. So I'm building blocks over here. So, you know that the Rebbe came to America, Chav Ches Sivan, not once, but twice. Everyone knows the, the Rebbe came to America twice, and both times was the same date, which, by the way, is very unusual because in those days they couldn't even plan how long the sea voyage would take, so they didn't even know what date the ship would arrive. So the Rebbe came with the Rebbetzin, Chav Ches Sivan, and when the Rebbe brought the Rebbetzin Chana after the war, also the Rebbe arrived the same exact day. So you got to think there's something to that date. Here's what I want to explain to you. On one hand, Chav Ches Sivan is a Yom Hatzalah. It's true. There was a Holocaust, there was a war, the Rebbe and the Rebbetzin were running from, from the Nazis, Yimach Shmom. Al Derech in Satmar, you know, they have Chof Aleph Kislev, right? The Satmar Rav, he caught the Kastner train, and okay, Yom Hatzalah. But I want to explain something to you. Chav Ches Sivan is not just a Yom Hatzalah. It's not just what the Rebbe and the Rebbetzin were running from. It's what they were marching to. In order to finish the job that started from creation, it could only be done down here. It could only be done in Chatzi Kadra Tachtoin. So it's not just the Rebbe and the Rebbetzin got away from Europe during the war. It's that they were able to come to America, to the place that has to be the center of activity in order to bring Mashiach. And I'm going to tell you very clearly with a mushal, it's not my mushal. It's the Rebbe's mushal. If you want to lift a building, you want to lift a, a big building, you could lift a building. If you grab a building from the top, you can't lift it. You lose it. You break it. But if you have a lever, the Alter Rebbe talks about it in Torah Ohr, a lever. We say in Chatzi Kadar Tachin, we say lever. You get up under it. You get up underneath, and you can lift the whole building. Hold on. One second, one. Listen. You get up, let's do it right, with drama. Chatzi Kadar Tachin style. You get up under it. What does that mean? That means that America is the place, and the Irabira of America is New York, where we lift up the entire world, not just the Chatzi Kadra Elyon of Eilam Hazeh Gashmi, but God Seder Hishtalshlus. They're waiting for Mashiach in every Eilam. In the Olam Atzilis, they're getting an aliyah from what's coming out from 770 in New York. So it wasn't what just only the Rebbe and the Rebbetzin were leaving from, it's what they were going to. Chatzi Kadar Hatachton means Chibur Maila Mata. The real Chibur Maila Mata. And in that sense, Chav Ches Sivan is more Matan Torah than Matan Torah. How can you say such a thing? The whole inyan of Torah is Chedesh HaShlishi. What's Shlishi? Shlishi is paradox. Right? Nisan is Milmaila Lamata. Iyar is Allah from Milmata Lamaila. Sivan, Chedesh HaShlishi, is the Chibur Maila Mata, the paradox. Torah is paradox. Torah is able to be koilel all the truth. Ruchnius, Gashmius, creator, creation, finite, infinite. So the whole inyan of Sivan of Chedesh HaShlishi is Chibur Maila Mata. Now, there happened an event on Vav Sivan called Matan Torah. But what's more Matan Torah than Matan Torah? Koyach Sivan. 3 times 3 plus 1, a chazaka of a chazaka, and one more for good measure, makes it 28. The word itself means koyach, the strength, the power. What's more Sivani than Shavuos? Chav Ches Sivan. Because what's Shavuos? Shavuos means that the highest spiritual truths can be real, tangible. We can have props when we learn Chassidus down here in the physical world. When did that all happen? When the Rebbe and the Rebbetzin came to America. So I want to explain something to you. Tes Adar means America's nicht andersh. Chav Ches Sivan is America is andersh. Dafka from here is where we can finish the job and lift up the whole building. This is it. This is the basement. This is the foundation. This is where we lift up the entire world. The whole Seder Hishtalshlus is getting lifted up from this place. You got 30 days to get ready. Thank you, Rabbi Taub. Befragt for the Amchosha Gashmis. Dire betachterim mit davke Gashmis und Chotze Kader Tachten und Besofa Tachten and Levushe Amizbarer. As Rabbi Sheis Taub mentioned, the Chav Ches Sivan was a replant of the Makir, of a Fotzah Mayonis Chutza to the entire world. So we have the honor to have your Shliach, the Rebbe Shliach, to Thailand, Rabbi Yosef Chaim Cantor. Please share with us a few words. L'chaim. I was just told by Rabbi Sheis Taub, I don't know the geography, that both, if you look at the globe and you divide up Chatzi Kadar Atachten, I'm relying on you on that. I can't have time to check Google. Chatzi Kadar Atachten, Australia and America are both in Chatzi Kadar Atachten. So I feel like a real Chatzi Kadar Atachtennik, because one set of grandparents from Australia and one set of grandparents from America, the Hechts, Feiglins, the Cantors and Feiglins in Australia, and the Hechts in the United States. And when I came, as a little kid, so we knew, growing up in Australia, 770 Eastern Parkway. One of the shluchim who came to visit then, Sydney, Australia, Rabbi Yossi Hecht from Eilat, we were little kids. He wouldn't leave our house till we chazered us one address, 770 Eastern Parkway, so we knew if we get lost anywhere in the world, they ask us where we live, 770 Eastern Parkway. Coming into Newark one time, I filled out on my entry card 770 Eastern Parkway. The guy tells me, you don't live there. I said, what? He says, the Rebbe lives there. You don't live there. I said, oh. That was a serious inyan in Aveda, which somebody tells you you don't live in 770, חשבון הנפש. But that was years ago. Hopefully by now, אביסל חשבון הנפש געמאכט. So we knew coming that one good thing that there is in America בגשמיות, there isn't in Australia is candy. Candy! There was no candy in Australia. And there was something called an all-day sucker. I don't know if you know what it is, but it's a big lollipop, very big lollipop. This was one of the symbols for us of what the Yiddish kinderlach in America have that they don't have in Australia. They have an all-day sucker, big, big, big lollipop. And we came here, and my Zaidi took us to the store. They bought us a big lollipop. Today, there's a lot of candy. You take a kid to the store, a lollipop doesn't do it. There's so many variations, unbelievable. חברים. Somebody once asked me, in a forum of Yidden that were being נתקרב, Rabbi, when would you want to be born if you had a choice? I said, I think I'd want to be 18 בערך in תש"י. That would be a good position to have. And they looked at me with their mouths open and I said, what did I say wrong? They said, Rabbi, we thought you'd say Exodus, Sinai. I said, oh, I didn't think of that. A chassid, כל מהותו, כל עניינו, everything he קאכט זיך אין, every piece of memorabilia, every snippet of information is Rebbe. Today we have a גילוי בשנת השמונים that besides the book Early Years that was printed by JEM that had so many dates and so much information, now it came in Hebrew with 60 more pages of information. Obviously every chassid, every snippet of information that he can get of the Rebbe is exciting to him. But there's still at some dates that never lose their centrality and never lose their excitement and never lose their relevance. Matan Torah, however many dates there came to עם ישראל, the moment when עליונים ירדו לתחתונים and תחתונים יעלו לעליונים, that moment, that pivotal moment where heaven meets earth and earth ascends to heaven, ואני המתחיל, because the עליון comes to the תחתון, that's a pivotal moment that changes the history of mankind forever. There may be many dates, and we've learned many dates since then. But as a kid, I remember when the Rebbe's, Frierdiker Rebbe's Igros were being printed, and the גילוי גדול of כ"ח Sivan was discovered, nobody knew about it. It was a new גילוי. Everybody knew that the Rebbe turned over the world. Everybody knew that we guys, made in USA or made in Australia, whatever it is, דור השביעי guys, who some people thought they should try and remake us in the Russian model. Try and make us good Russian Chassidim. The Rebbe didn't want us to be Russian Chassidim. The Rebbe wants us to be made in the USA Chassidim. דור השביעי. The chutzpah from the American boys. That's what's going to be what's going to take over America. And the Rebbe once told my Zayda Rabbi Abraham Hecht when he sent him on a שליחות, און טאמער, ווייל דו האסט חוצפה, און דו ביסט א רב פון א גרויסע קהילה, און טאמער ס'פעלט ביי דיר חוצפה, זאלסט גיין נעמען ביי דיין ברודער יענקל. That's what the Rebbe wants for us, not to sit there. One of the ניגונים which really knocks me out is I, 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 da, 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 da. The Rebbe wants I, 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 let it, oh, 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 oh. That's what we're, that's what our agenda is, that's what our שליחות is, that's what our mission is. There was only very few dates. There was a ראש חודש כסלו when we were kids, תשל"ח, ראש חודש כסלו, that was, wow. And all of a sudden we discovered a new Yom Tov, כ"ח Sivan. So you can imagine that when I hear the words כ"ח Sivan, just because of the age that I'm in, כ"ח Sivan is גיט א שאקל אין די נשמה, כ"ח Sivan. Because אי לאו האי יומא, אי לאו האי יומא. What's with us? So we have to, the הכנות, you'll hear from the משפיעים, every chassid knows, in the end of the day, the הכנות is going to be Torah, עבודה, גמילות חסדים, מבצעים, התקשרות. There's no other, there's no new methods. It's all the same methods, you understand. But you have to do it with what the Rebbe wants from us, with the כח of דור השביעי, with the march, and בפירוש, with the chutzpah of America, with the ברייטקייט from America, with the לכתחילה אריבער of America, and the Rebbe wants, and דווקא came here, חצי כדור התחתון in this part of the world to bring that and to utilize that and to make that the how shall I say, even to Eretz Yisrael, the Rebbe sent a shluchim from here, right? You all know that. כמה וכמה פעמים. And, and, and we, we are the force that's going to bring Mashiach, and we got to get to work. גענוג גערעדט און מער געטאן. זיי געזונט, גוט יום טוב. א גרויסן יישר כח רבי קענטער פאר די ווארימע ווערטער. מיר האבן די honor צו האבן מיט אונז די משפיע הראשי פון עולה תורה, די רבי'ס אייגענע מייסד, צו זאגן אונז אפאר ווערטער. מען זאל ווארטן ביזן סוף, נאך ר' נחמן וועט מיט אונז רעדן וועט מען מאכן ענינים פון החלטות טובות בפועל וואס יעדער איינער זאל מיט זיי משתתף זיין, after Rabbi Shapiro is gonna speak to keep tuned, there's gonna be a החלטה טובה that everyone's gonna make together, so keep tuned and hopefully before מעריב we'll have a few minutes that we can present it. רבי נחמן בבקשה. איך האב נישט, איך דארף צוויי מינוט. לחיים לחיים. כמדומה מ'האט שוין אלץ גערעדט, איך האב נישט וואס צו מוסיף זיין. ס'איז לכאורה דעם ערשטן מאל וואס מ'מאכט א שלושים יום לפני החג א הכנה. וואס ווי עס די דין איז יעדער זאך וואס מער דער גרעסער די תוכן פון דעם יום טוב איז אלץ מער דארף עס זיין הכנה ביז הכנה רבתי. אין דעם קונטרס וואס דער רבי האט ארויסגעגעבן אין כ"ח סיוון, איך שטעל זיך פאר מ'האט שוין אלץ גערעדט דא, שטייט דאך מצד ב' טעמים אלו פראווען חסידים דעם יום טוב פון כ"ח סיוון. מצד די הצלה פון רעבן, מצד די הצלה פון רעבן די רעבעצן איש וביתו, וואס נס שנעשה לרבו איז נאך מער ווי נס שנעשה לעצמו, ווי דער רבי האט עס גערעדט באריכות גדולה לגבי ג' תמוז. און די צווייטע זאך מצד דעם ענין וואס האט זיך אנגעהויבן דער ענין פון עיקר ענין פון הפצת המעיינות האט זיך דעמאלט אנגעהויבן כ"ח סיוון. מצד די מוסדות פון דער פריערדיגער רבי האט מייסד געווען מרכז לעניני חינוך קרן התורה ומחנה ישראל, און דער רבי האט אנגעפירט מיט דעם וואס בסגנון אחר וואס דער רבי האט געזאגט דעמאלט יעמאלט זיך אנגעהויבן די עיקר פון מתן תורה אין חצי כדור התחתון, און דער שלב און די שלימות פון הפצת המעיינות. ביי יציאת מצרים ווייסט מען דאך אז ס'איז דא א ענין וואו האט זיך אנגעהויבן דער ענין פון שלושים יום לפני החג, ווייסט מען ביי יציאת מצרים. לגבי דינים פון שואלים ודורשים איז דאס שטייט ביי אלע ימים טובים, אבער וואו בעיקר הייבט זיך אן דער ענין פון שלושים יום איז עס ביי יציאת מצרים. אלמלא לא הוציא הקדוש ברוך הוא את אבותינו ממצרים היה אנו ובנינו ובני בנינו משועבדים היינו לפרעה במצרים. ממילא יעדן יאר דער ענין פון יציאת מצרים וואס הייבט זיך אן הייבט זיך אן פון דרייסיג טעג פריער, ווייל כדי מען זאל קענען קומען צום סדר און קענען דערהערן אז אלמלא לא הוציא הקדוש ברוך הוא משועבדים היינו לפרעה במצרים, דאס הייסט, ס'וואלט נישט געווען קיין אידישער פאלק, איז דאס דארף מען האבן לכל הפחות דרייסיג טעג פריער. על משקל זה, אלמלא כ"ח סיוון, ווי מ'האט שוין דערמאנט פריער, דער נס שנעשה. צום רבי'ן צו נשיא הדור איז דאך נישט די טייטש איז הנס שנעשה לנשיא הדור, דער נס שנעשה לנשיא הדור דאך די טייטש איז דער נס וואס איז געשען מיט דעם דור מיט כלל ישראל, ואלמלא לא הוציא הקדוש ברוך הוא איז וואלט רחמנא ליצלן היו אנו משועבדים ואיננו משועבדים אידן לפרעה מצרים איז נישטא קיין, מ'דארף נישט זאגן קיין נישטא, נישט די פשט איז. ווי אזוי איז דער המשך פון דור השביעי און ווי אזוי איז דער המשך פון משיח'ן? איז די ערשטע זאך די התבוננות אין דעם, בדרך כלל פראוועט מען א יום טוב פראוועט מען דאך ביומו, אבער אז ס'קומט צו גבורות און ס'קומט צו שמונים שנה וואס דאס איז די גבורה בסגנון ווי דער רבי האט געזאגט דער כח פון מתן תורה איז דער שמונים שנה דער כח און די גבורה פון כח סיוון אליין, איז א פנים האבן מיר תמימים מכוון געווען. אז דאס דארף זיך אנהייבן שלשים יום לפני החג, אויף קענען אנקומען צום כח סיוון ווי עס דארף צו זיין, א דערהערן אז אן דעם איז נישטא קיין המשך פון מתן תורה. דער צווייטער ענין, וואס דאס איז דער ענין וואס בגמר איז דאס די השלמה פון מתן תורה, אדער אין די שפראך וואס דער רבי האט געזאגט, וואס הייסט די השלמה פון ברענגען די דירה בתחתונים, איז דאך ברענגען משיח'ן, איז דאך אויכעט דער ענין, דאס איז דער פריערדיגער רבי האט דאך גערעדט דעמאלט ווי עס צייכנט זיך אין די שיחה, אבער דאס איז דאך א דבר נפלא אז דער רבי זאל ארויסגעבן א קונטרס, אף על פי דאס איז אפיציעל די מאמרים און שיחות פון רבי'ן, אבער אין די אנפאנג זאל שטיין אט דער ענין, סיי אז דער קומען פון דעם רבי'ן אין אמעריקע יעמאלט זיך אנגעהויבן די הקריאה והקדושה דער קול קורא'ס אויף לאלתר לתשובה ולאלתר לגאולה, סיי אויף דעם וואס ווי ס'איז מרומז אין די הערה, וואס דאס איז דער גאנצער ענין פון מחנה ישראל, מפרסם זיין דעם אמת אז משיח קומט, און דער ווי עס שטייט אין הערה אז פאר צוויי וואכן פאר א גרעסער גאסט קומט דארף מען זיך גרייטן, שרייבט דאך דער זאגט דאך דער רבי אין די שיחה אין תש"א, צוויי וואכן פאר דער משיח קומט, פאר דער גאסט קומט דארף מען זיך גרייטן, האט דאך דער רבי איז דא איז אויכעט פארשטייט מען דאך ווי מען דארף זיך גרייטן אויף דעם, ס'דא עניינים וואס איז גענוג פיר טעג, דא עניינים וואס איז גענוג צוויי טעג, איך מיין צוויי וואכן, ווי שטייט לגבי חג הפסח שטייט דאך שבועיים לפני החג, א ענין שלם איז פיר דרייסיג וואס דאס איז א גאנצער חודש, דאס דארף חודר זיין און קולט זיין, דאס הייסט מאכן די proper הכנות, די הכנות המתאימות אז מ'זאל קענען קומען און זוכה זיין צו וואס כ"ח סיוון זאגט אונז. בעצם האט דאך דער רבי אליין געזאגט. דער יסוד פון די שיחה פון בית רבינו שבבבל איז דאך די ווערטער וואס דער רבי האט געזאגט, האט דער רבי געזאגט דא כ"ח סיוון תשנ"א, אז תבנה מקדש במקומו, אז דער רבי קען אויספירן, דער רבי קען פועל זיין אז וואו זאל זיין דער, וואו זאל אראפקומען דער בית המקדש השלישי זאל אראפקומען דא. וואס דאס האט דאך דער רבי מסביר געווען הייסט דאס וואס דער רבי האט אים דעם געזאגט אז בית רבינו איז דאך נישט נאר בית רבינו שבבבל דער מקדש מעט וואס איז דא אין זמן הגלות נאר דער מקדש דער בית המקדש השלישי דאס קומט אראפ דאס האט דער רבי געזאגט אין כ"ח אין כ"ח סיוון כ"ח סיוון נ"א וואס איז געווען יובל שנים און ממילא איז די שפראך וואס דער רבי האט געזאגט איז אז דאס שוין א טאג וואס עס איז נקבע געווארן אויף החלטות טובות אין לימוד הנגלה, לימוד החסידות, אין הפצת המעיינות, אין קיום המצוות בהידור, אין דאס הייסט וואס דאס קען יעדער בחור, וואס קען יעדער תמים, וואס דאס דארף יעדער תמים, יעדער חסיד, גרייטן זיך אויף ווי דאס דארף חודר זיין, דאס איז זיין לעבן, דאס מיינט מיט באלד הערן מסתמא די החלטות בפועל. סיי לימוד הנגלה, לימוד החסידות, הפצת המעיינות, און די עיקר איז דער די הדגשה אין בית רבינו שבבבל, אין דעם ארט פון משיח און וואס דער רבי זאגט אז דער שווער קען אויפטון אז דא קומט ארויס די בית דא קומט אראפ די בית המקדש השלישי, די יקרות פון סעווען סעווענטי, און די עיקר איז זאל זען ווי דער רבי קומט אריין דא אין דעם בית מדרש חודש דרייסיג טעג פריער, און בערך ממילא. איז שוין כ"ח כ"ח אייר אין סוף חודש אייר, על אחת כמה וכמה ערב ראש חודש, און ראש חודש איז דאס שוין דער יום טוב גדול, דאס שוין מ'איז גרייט צו קבלת התורה, ווי עס שטייט אין תורה אור, אין טאג פון ראש חודש, דעמאלט איז מען שוין געווען מוכנים לקבלת התורה מצד ויחן שם ישראל כאיש אחד בלב אחד, און מען שטייט נגד ההר, נגד די התגלות פון רבי'ן תיכף ומיד ממש. לחיים. א גרויסן יישר כח ר' נחמן. פאר דעם, ביפאר איי מענשען די, I'll say it in Hebrew, נגיד את זה בעברית אחר כך. Before we get to the thing which is שייך to יעדער איינער that everyone should get involved in, just to make a סיכום of what the משפיעים און רבנים האבן גערעדט ביז איצטער. Rabbi Brain mentioned that those that have a שייכות to the מערכת'ן of קובצי הערות מען זאל זען ארויסגעבן 80 קובצי הערות אדער אין יעדער קובץ הערות 80 הערות אין יעדער קובץ טון עניינים פון 80 בקשר מיט דרוקן תורה. און וואס רב שלמה האט גערעדט אז the next month בחורים should look out for friends which are not 24 hours in yeshiva, make חברותות with them, זיי מקרב, יונגערע בחורים, עלטערע בחורים, טון מיט חברים, איש וביתו לכל לראש מיט די קינדער. There's another נקודה, there's בחורים which are being מארגן, they want to make 80 places where there's going to be a קריאה of עשרת הדיברות here in New York. So בחורים which are looking to do an, an עשרת הדיברות um, on Shavuos should approach uh, Yosef Krugliak or Mendel Brain, give him your name, find a shul, find the בעל קורא, be משתתף in the מבצע פון עשרת הדיברות. א ענין וואס איז שייך צו יעדער איינער, מען רעדט דאך צו תלמידי התמימים וואס עיקר עניינם איז דאך לימוד החסידות, אין די קונטרס וואס דער רבי האט געטיילט, the קונטרס which the Rebbe gave out on כ"ח סיוון, which is if not the only קונטרס from the only קונטרסים which the Rebbe was מחלק מתוך תענית. The Rebbe gave out a קונטרס which לכל לראש in the קונטרס there was, like Reb Shlomo mentioned earlier, the whole סדר העניינים וואס איז געווען, the נזכרים or the נעשים. But in the קונטרס there was the four מאמרים which the Rebbe was מגיה לכבוד כ"ח סיוון, תשמ"ט, תשמ"ח, תשמ"ט, נ' און נ"א. מען רעדט וועגן פיר וואכן, it's פיר מאמרים. ס'איז דא א דוך וואס מ'וועט אריינשיקן צום רבי'ן, there's a דוך here which we're going to send to the Rebbe, שמו ושם אמו and שם משפחתו. יעדער בחור, it's שייך to every single בחור in 4 weeks to learn די פיר מאמרים גרונטיג, דורכלערנען די תורה פון נשיא דורנו אויף עניינו של היום. And uh, I'm going to put the papers on this table. There's pens. יעדער זאל, זאל צוקומען and uh, חתמ'ענען א נאמען און זען לערנען די מאמרים, גורם זיין א נחת רוח צום רבי'ן. אה, וואס? אה, נגיד את זה בעברית. עניין ששייך לכל אחד ואחד, הקונטרס שהרבי חילק, כ"ח סיוון תשנ"א, הרבי חילק את זה לכל אחד ואחד, הנמצא כאן, בקונטרס נמצא ארבע מאמרים שהרבי הגיע לכבוד כ"ח סיוון, המאמר של תשמ"ח, תשמ"ט, נ' ונ"א. יש פה דף שכל אחד ירשום שמו ושם אמו ונשלח את זה לרבי, שכל אחד ישתתף במבצע שכל אחד פה ומסתם ישתתפו בזה גם ישיבות בקצוות תבל ללמוד את כל הארבע מאמרים על כ"ח סיוון וסתם איך אומרים שכרו בצידו לכאורה נפעל אצל קה"ס להדפיס את הקונטרס כ"ח סיוון וכל אלה שישתתפו בזה יקבלו קונטרס כ"ח סיוון קובץ כ"ח סיוון והעיקר שנזכה שתיכף ומיד ממש הרבי יתגלה ונזכה להפארברענגען שיהיה הכנה לשבועות והמתן תורה'דיגע מאמר מאמר בשבועות וכ"ח סיוון וכל 30 יום לפני כ"ח סיוון נזכה לחגוג ביחד עם הרבי מלך המשיח תיכף ומיד ממש. יחי אדיננו מורנו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד. יחי אדיננו מורנו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד. יחי אדיננו מורנו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד. הדפים נמצאים על השולחן כאן ויש פה עט שכל אחד יגיע וירשום את שמו ושם אמו. שאמרת לי. .